Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar yawqnavluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, ghoeqsiq baqla ghoeqnan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar-eu gharduq, garkawv kawv ma-aq, naqliq heu laf, laflan ni laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, 25 pov byan-eu Jaceuq-eu sanqbof yawzaq 1-anr nae 11-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-anr ngar noeqtmq luf-eu ma. Ngaq-euq Miqyaer-or, nawq-anr ngar ghoe-eu ma. Ngaq-euq myavpyawq taqbi cawv laf. Muir-eu deuq nae taqbi ghaq laf. Nawq-anr noeqtmq luf-eu deuq-anr smq mir gar nawr maqbi keuv-a. Aerkhawf, nawq-anr puiq-eu deuq-aq, smq mir-awr daq yaga taef-a. Sanqpaq Miqyaer, nawq-euq garma ngar siqnya ni maeqnaeq laf-awq. Yawtsaq yawdawr maeqnan irni ngaq-anr maeqnaeq tsovnaeq laf-awq. Ngaq-anr kakhof naeq-eu yawsanr, ngaq-euq Miqyaer pyeuf-eu nawq-anr aqmyanluf ngar ghoeluf ma. Sanqpaq Miqyaer ngaq-euq khoertav arhu banae bijav taq-euq, nawr ghawqshaq gaq-eu jeq hawr-eu, nawq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr maqtsaevler ni noeqkeuv naeqlaf-a. Ngar zaqguq pyeuf ngae, mr yaq-euq yawlaeq yawca iqbax deuq-anr maqjuir taq ni iqbax pyaeq laf. Nawq-euq yawmuiq yawdzaq hawr-eu maqtsaevler-eu gaq-euq lafkhoer, ngaq-anr maqngaer ni noeqkeuv laf-a. Sanqpaq Miqyaer muiq-awr jaq-awr tsaq dui dawr duidui-eu mirnae, yawtsaq yawdawr garma canni iqbaxzaq-anr maeqnaeq-euq mae. Nuinanq nuiyu anr-eu deuq-anr tsaq-eu garma-anr sheuqghae-awr, yawf-euq nuinoeq maeqnaeq-euq mae. Dawqma sarjax-anr caw tae-awr, yaerdawq nar-eu deuq-euq maeqshi, yawf gaq-eu jeq, yawf-euq sarjax garma kanrli sheuqtaw naeq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer tsawrmyanr baqda ngaq-anr iqbax pyaeqnaeq laf-awq. Iqbax myaq dui kan duidui nya-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Narhaq muiqdui dui-eu London meuq, Westminster, naqliq liqma jacur dae-eu tersar yawqghaq navluf gaqhaw-euq mae. Aqduimaf tiqpav na deuq khawf, naqliq tiq laf tiqpov aryamq tsaqtsaq ni jacur diq-eu naqliq karpyawr-anr ciqceuq taq-euq mae. Naqliq-eu jacur tersar khoer-aq, Haqdaer laer kur-eu tsawrhaq tiq ghaq-euq Meqsirya laer kur-eu jacur tersar-anr yurtaq-euq mae laer aer-eu mae. Naqliq liqma jacur dae-eu tersar khoer-aq, naqliq-eu bawqkeuv-anr bofanr taq-euq lafov paw maeqtaq-euq dawqcar arbof-eu tersar mae. Naqliq heu laf laflan ni sanqpaq sheuqghae naeqlaf-awq. Nawq-euq baoq-anr ghoe-eu lafkhoer dawqter taqbi ter laf-a. Dawqcar arbof heu-aq, Miqyaer aqdui-anr sheuqghae naeqlaf-eu aqmyanluf loq-eu garkawv lafnoeq naeqlaf-eu dawqdeuq mae. Sanqpaq Daqbir-aq, yawdaef daef-eu lafkhoer ghawqmya jeq lawqhaw lar gar yadaq-euq mirnae, Miqyaer sheuqghae naeqlaf-eu loq mir-a laer noeq-eu mae. Jaceuq-eu 25 lafkhoer aqyawf aer-eu, Nawq-euq yawtsaq yawdawr maeqnan daefghae nyani maeqlaf tsovlaf. Ngaq-anr kakhof naeq-eu yawsanr, ngaq-euq Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ghoe-eu ma. Dawqghov ghov-eu Miqyaer-euq kuirlaf geufmawf-eu mirnae, aqyawf-anr kakhof-eu ghaq garma maeq gar aqyawf hawtsov taq-euq mae. Nanlan-aer Miqyaer-anr ghoe-awr jan-eu lafkhoer, Miqyaer-anr dawq-eu nuikhanr jav-eu mae. Aqdui khawf, khoerlof-aer nuikhanr jav kar-eu. Tiqnan buidaq aqdui yawdaef daef-eu ardanq bae ngae-aq, Miqyaer cawba naeqlaf gar noeqtmq-awr ardanq bae-eu mae. Aerkhawf, ghawqmya jeq banqgha lar-awr, aqdui-anr aqyawf naeq-aer garmanr khaq gar gheudov ghaenya-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, ngamaf heulof-aer guiqlanq sharnya ni lavnoeq naeqlaf-awq. Sanqpaq-or, naqliq heulaf laflan ni ngaq-anr sheuqghae naeqlaf-awq. Guiqlanq shar-awr guiqlanq maqza-eu naqliq arlaf tiqnan-iq maqjav haw-a. Miqyaer-euq maqli ir-eu baoq-anr tanqpuq nar, maqshar zanya-eu jeq maqbaw-a. Uqshawq Kali-anr jeqhuq noeqkeuv-awr, uqcif aqyawf-anr noeqkeuv-awr arsaq saq-awq. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq shuf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle-eu mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngaq cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq khanqlanr-iq byav-awr, ngaq cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq. Kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq saflar Miqyaer-anr jaceuq. Yeqsur-or, nawr Sanqpaq mae. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq shuf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle mae.